Hello guys, welcome back to my channel. And today's video is gonna be about our story, how God called our family, and about how He added more members to our family. Now let's get started. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase, aro moi testimony short pra share kuri dibo. Moi la naam tu Niketu Koza ase, aro itia moi Arunachal te Isor seva kuri ase moi laga family logote. Moi Dimapur pra dangor hoise, aro moi Dimapur te thaka time te hoile bi Isor seva kuri thakise part time. Hoile bi etu time te tu moi laga atmik jiban tu namdari he thakise. Kintu 2004 pra Isor pra moi la jiban te kam kura shuru kurise. 2004 te youth program dangor ekta thakisile Zani koi kena ekta bosti te. To etu stage te banner dangor ekta lage to moi ke kuribo dise. To etu banner tu kuri kena ekdom sundur ke banai luise last te. To finishing kuribo time te mistake pra color tu girai dise. To moi chinta kuri thakise hoile bi moi ekta aro bhabi kene banner tu etu letera khan tu color pra milai kene sundur banai dise. Aro kali program shuru hobole ase koa time te aji rati tu hoile tu banner tu lagai dise. To light julai kene saisile banner tu ekdom sundur dikhi paise. Hoile bi ki hoise, next morning te devotion program te manu khan ahi kene jama hoi jaise, to banner tu saisile iman letera dikhi paise. Kile koile mane banner laga back side pra light tu iphale marise aro kiman moi repairing kurise, etu repairing kura dagi khan sob light pra reflect kurina dikhi pa ase. To etu ekta kotha tu hoile tu banner tu back side pra tarpal kala ekta lagai dise. Etu pasate tu banner tu hoile tu aro sapha hoi kena sundur hoi jaise. To moi yate kobo mon thaka tu hoile tu moikhan Isor la light te chule. Hoile bi light tu iman light, iman bright na hoile tu moikhan la bahar tu dikhe, kintu bitor la letera khan tu na dikhe. Jiman aro brightness te jabo, letera chotu chotu khan bi dikhi pai. Etu banner te dikhe nishina. To etu nishina moi la life te bi nakli Christian thaka tu nijor ke tate pra jani luise. Aro etu din te moi Isor la bhal tu janise deeply. Etu piche te moi ek din room te ahi kene Isor logote time bitai thakise. Aro moi bitor te kundi kene Isor ke bisari ase atma te. Aro ekdom Isor la presence tu moi la jibon te aha tu mehsus kuri ase. To etu time te Jisu la khun pra moi la ga te matha pra enika ahi tu moi atma pra pura dikhi pa ase. To enika thaka time te ekta awaz ahise. To etu awaz pra, "Mor beta, apuni ke moi sapha kuri dise de," koine iman sundur, iman mitha aro iman morom dangor overflow koine moi etu dubi kene thakise. Enika thaka time te moi la maiki tu side te music bajai thakise. Etu music tu bi iman mitha, iman taste pra moi huni pa ase aro music logote moi enika enjoy kuri thaka time te moi la atma tu hoile tu khushi pra heaven phale jaise to ekta gate dikhi pa ase. To gate te moi jabo time te ekta awaz pra aro moi ke warn kurise, "Apuni etu gate bitor par kuri jaise koile apuni aro wapas ahibo noribo," koise. "Isor, moi tu etia apuni ke log pabole ase hoile bi moi hat khali kenika apuni ke log pabo?" Etu ekta moi la mon te ahise. To etia tu at least moi ek dui jon hoile bi atma bacha kene naam olop hoile bi kama kene Isor ke log napale hudai eternity karne moi hat khali kenika bohibo kone moi back kurise moi la bhabona tu. To enika thaka time te gate te ghusibo pare na aro moi prithibi phale enika back kuri kene saisile prithibi tu iman letera dikhi pa ase. Hoile bi kiman letera thakile bi Isor la morom tu iman prithibi ke morom hoa tu mehsus kurise. Example, apuni logote ekta gold thakile, gold tu jodi apuni la hat pra ekdom letera jaga te giri jaise koile, kenika hoile etu letera jaga pra etu gold tu ulai kena aro sapha kurina moi lobo na. To etu nishina manu khan ke letera pra kenika bacha kene sorgo te loi anibo, etu Isor bi mon bikha tu thake. Etu karne moi tate pra suku khulai paise de komjor hoi kene moi la physical tu mori ja nishina thakise. Hoile bi moi atma te khushi thakise. Kile mane Isor glory, Isor presence tu moi la room te thakise. Hoile bi moi ekta Isor ke aro hudise, "Isor, aji tu moi iman khushi pra bohi ase, hoile bi moi tu etia tu prithibi te wapas ahi jaise. Hoile bi aji rati Isor moi ki kuribo lage?" koine moi Isor ke hudia time te, ete mon bitor pra awaz ekta ahise, "Moi la bacha, apuni moi ke pura di dibi apunar jibon aro apuni laga family sob bi," koine koise. To etu awaz tu ekdom moi ke enika chui kene jhatka mara tu kapi jaise etu awaz pra. Etu kotha pra moi ke ekdom kotha kuri thaka time te moi tu aro Isor ke jawab dise, "Isor, moi etia pura moi di dibo kuni, pasate pare na koile moi ki hobo kuni." To etu koa tu hoile tu moi olop complain nishina hoise Isor age te na. Etu karne etu time te khushi tu 50% nishina tu khushi tu hati jaise. Tetia tu moi nijor galti lagise. Hoile bi Isor, moi pare tak tu jiman pare apunar seva tu moi kurim. Isor, moi kiba bhul hoile bi moi ke maaf dibi de kuni moi guma jaise. Etu time te 12 baji hoise. To 12 baji pasate hopon tu alag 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 dikhi paise aro Isor tu moi la jibon te kiba kuribole ase koile moi mehsus hoise. Hoile bi tate ki hoise, etia tu tai tu manu la atma bachabo karne kam kuribole ase. Tai la life lobo lage kuni Saitan khan meeting kurine moi ke disturb kura, moi la life lobole bishi bar try kurise. To eneka hone rati 12 baje pasate moi khan laga family ek saal pra bishi bhal pra ghumabo para nai. Kile mane etu spiritual battle thakise. Aro moi din te hoile tu bishi khushi te thake. Kile mane Holy Spirit moi la mon te thake. Pata sale bi, ghas sale bi, chiria khan sale bi, rati te star khan sale bi, sob Isor la glory dikhi pa aro Isor la morom bhorta thake. Aro manu sob ke barabar morom. Hoile bi, jitia moi Isor ke olop pahuri jai, etu time te bi attack ahe. Moi ketiaba prarthana kura thaka time te hoile bi, moi laga mind olop distract hoile bi, tate bi Saitan pra attack kuribole try kure. Hoile bi, eneka moi struggle kuri thaka time te, aro Isor he prayer group khan ke bi pathai kene, moi khan la family karne pray kuri de, aro aunty Azole khan hoile bi, tar laga sathini khan hoile bi ahi kene, moi karne aro mor family karne pray kuri di thake. Aro eneka hoi kene 2006 te ekta Bible training thakise 40 days. To etu through Pastor Naro, tai ekta anointed Bible teacher bi ase aro ekta worship leader bi ase. To through tai pra moi la jibon te bishi hikhibo parise. Aro tu Isor pra moi khan family ke rasta khuli di kene eta Arunachal Bordumsa te February 13, 2007 te Doctor Kivi through pra ahi kene yate punchise. To etia loke Isor seva kuri ase yate. Etu karne kun kun moi khan family ke modot kurise, etu khan sob ke moi khan la family grateful thake. Isore sob ke ashish kuribo, moi aji iman te.